ได้ไหมโอเคได้ สวัสดีครับอุ้ยทำไมอะได้แหละไม่เป็นไรชึบสวัสดีครับสวัสดีคุณอู๋ด้วยนะคะสวัสดีพี่ไอดาเย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของซิลล่าวาคิรีนะคะวันนี้เราอยู่กับฮอนไคสตาร์เดลใช่ไหมเขาพูดถูกไหมถูกแหละแป๊บนึงนะตั้งไลฟ์เองลืมชื่อเกมซะเองไม่ได้ลืมปกติเราเรียกลานดาวกันจนชินไงไม่ได้ลืมจักหน่อยตอนนี้ว่าเล่นถึงเพนาโคนี่ใช่ไหมใช่แหละทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปไถในเรื่องกันต่อยาวๆยาวไปครับ จริงๆ There is noise. So much has happened. I should take a moment to gather my thoughts and wait. That blade now, Ranger. Do you still dream, Hunter, of those slain by your hand? ตื่นเต้นอะทุกสิ่งทุกอย่างอุ๊ยพ่อหนุ่มคนนั้น It appears the outcome has already been determined. You're still alive, as are you. Still have room to make a choice. Leave the music box behind, and then go. Choice. The bloody trail of the destruction leaves no วาวายังอยู่บทนี้อยู่เหรอเนี่ยใช่ คือว่าเก็บแต่แบบว่าเควสอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยวาไม่ได้เก็บเนื้อเรื่องเท่าไหร่ The Taurus Fire Demon. Even if you sacrifice your life for that eon, you won't get special treatment. Ranger. You tread the narrow path of the hunt. You could never understand. แต่ท่านเดยุก็ใช้ได้นะท่านเดยุก็หล่อเท่ใช้ได้อยู่ We come from the fire and are born ใช่เลยแล้วสเปคของวาวาคือทุกอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์อะไรอะ burn and destroy. ยังไม่น่ารักตรงไหนอะ Kindling has burned out and we leave only ashes on the ground. ฟืนจะมอดไหม้จนหมดสิ้นและหลงเหลือไว้เพียงเท่าฐาน Forms the entire life of a fire. สมแล้วที่เป็นม้าอวกาศ เนี่ยโดยเฉพาะแบบว่าผู้ชายธาตุไฟอะเนาะอย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี Things are created for the destruction. เพื่อนำความจริงของจักรวาล
Your companions don't seem to think so. They fight for your chance at survival. They are my children, and just as I was, they are flames that have yet to burn wide, but my flames are faint, and time is running out. Can you see the planet of festivities in the distance? I plan to bring purgatory with me. น่ารักจังเลยอ่ะ Because on the path they have forged, Emanator, Emanator cannot hide your true identity. เพราะฉันเลือก Destruction is intense, but brief. To cravenly cling to life is to endure it. Even if the answer turns out to be your own destruction. What is important is not the answer. คำตอบจะเป็นยังไงไม่สำคัญหรอกสิ่งสำคัญคือมันยังคงอยู่ เช่นเดียวกับที่เธอยังคงอยู่ ทุกอย่างดำรงอยู่เพื่อถูกทำลายล้างไม่เว้นแม้แต่ Emanator Just as even sweet dreams may be born of the void, the so-called ยันเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นแค่เรื่องที่ยังมาไม่ถึงอ๋อ to happen. All right. I accept. อ้าว You shall เธอจะได้เห็นเปลวไฟที่โชติช่วงและรุนแรงที่สุดในโลก ขอให้การแผดเผานี้จงสาดส่องไปให้ถึงความฝันอันไร้ที่สิ้นสุด A bottomless stream. Yes, that's right. But you've made one small mistake. This blade remains in its scabbard not out of pity or scorn. วันนี้มีเปิดกระชาไหมอ่ะวะ I don't want to disclose. เขาจะสารภาพตรงนี้เลย Reciprocity. ว่าเขาเพิ่งกดไปเมื่อวานแล้วขโมยดวงเพื่อนด้วยเพราะเราให้เพื่อนกดให้ ใช่เพิ่งกดไปเมื่อวาน The hunt. วันนี้ก็เลยยังไม่มี Not the path I truly แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะมีก็ได้นะ อะไรอ่ะ จึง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  May death be the end of your boundless dream, guiding you back to the waking world. I still see them in my dreams. Hold it. Your time hasn't come yet. My time. I've seen many clever disguises that can conceal appearances. เท็กเจอร์ชุดเกราะแบบว่า The person really is. สมจริงสุด You had no desire to kill the Trailblazer. You only did what you did to drive me and the Memo Keeper away, but why? ดูดิดูเท็กเจอร์เสื้อเกราะสิ อ๋อ ไม่ใช่ Did Destiny's slave make you ชาติแห่งโชคชะตาบอกให้นายท You know, Elio. ำ you know Elio I thought this is just the kind of thing that'd get written into your script. My script has always been brief. Other than that, anything beyond that, he knows my nature. โชคชะตามีเพียงแบบเดียวเท่านั้นไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก However, แต่ดูเหมือนเธอจะไม่รู้ เพราะงั้นถึงตาฉันถามบ้างแล้ว so it's time for me to inquire. Who เธอเป็นใครกันแน่ are you? exactly ด้วยนะ Not your enemy, perhaps. บางทีอาจจะไม่ใช่ศัตรูของนายก็ได้ That's not what I asked. I don't deserve your curiosity. ฉันไม่ Loners wandering the ควรให้ cosmos นายสง always สั have ย their secrets. คนที่ท่องกาแล็กซี่เพียงลำพังมักจะมีความลับ I've กันทั้ง also นั้น been wanted by the IPC. ฉันก็เคยถูกองค์กร It's ประกาศ little จับ wonder เหมือน I กัน know something about the stellar เพราะงั้น wonders. จะรู้เรื่องของนักล่าสโจรมาบ้างก็ไม่แปลกหรอก Maybe I can help.
บางทีอาจจะช่วยนายได้ What reason would you have? I tend to forget things. Which is why, rather than memories, I'm accustomed to using my emotions to capture what I normally wouldn't otherwise. I know who is inside that cold armor. How about it? Ready to take off that armor and sit down for a talk? It's not yet time. I don't need help, but I can give you a suggestion that would make things better for you. If your goal is the Watchmaker's legacy, then go look into the family. Not only are they covering up the existence of death, but they're buried. Already on it. And the Astral Express is no enemy of yours. I know that. I just never expected to hear you. What's next then? The Trailblazer's been taken by Black Swan. Wait. No need for that. No harm in mentioning that Elio's only given me one instruction. Get all of the Astral Express. I tried settling this in an easier and more direct way. But as you can see, here I am, confronting you. The so-called impossible is merely something that has yet to happen. That's it. Before we split, can I ask you one more thing? Is there anything else in your script about me? script I'd like to know what kind of footnote I get to leave in that future foreseen by destiny. Unfortunately, not a thing came up. I knew it. Hang on. Don't. What? Your first question was, do you still have dreams about everyone who died because of you? I don't. Never have. I was born without the ability to dream. I live for this cold, harsh reality. For a little light. And to burn. To keep on burning. So, I really envy you. Is that so? And you're already living in the waking world. คุณบอนเน่สวัสดีค่ะไฟไฟใช่เรากำลังอยู่ใน We heard Sorry, about no, Miss he Firefly hoy. from Black Swan, but we never expected Miss Robin to. แล้วออกมาเป็นอุ้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เดี๋ยวรอหลุดเนื้อเรื่องก่อนนะ I couldn't be with you then. Reality cruises on in serenity, while undercurrents bubble up from the dreamscape. Just like that, stay strong, everyone. We can still do what we can for them. Starting with find. Let's recap everything then. The Trailblazer just reminded me of something. March, do ยั you งจำ remember ได้ what ไหม the family ตัวแทน rep ของ who ตระกูล negotiated ที่ with เจ us ร said? จากับพวกเราเขาบอกว่าไงบ้าง Indeed, we trust that the name ฉัน has เชื่อ nothing ว่า to do with มัน this, and we also beg each of you to help ผู้ assist มา the เยือนนิร family นาม in ไม่มี verifying ส่วน the เกี่ยวข้องกับ identity เรื่อง of the นี้และขอทุกคน deceased. ช่วยตระกูลตรวจสอบ That's how it ตัว was ตน put, in reference to Miss Firefly. Looking back, he seemed a little evasive at the time. And he also failed to mention anything about the earlier murder, too. The family's planning on covering up all news about Miss Robin's death. If news gets out, Penacony's going to turn into a bloodbath. But the murder that followed closely after was obviously beyond their anticipation. The family had to try and turn things to their advantage by bringing in reinforcements from outside.
The charm. It may also be that Miss Firefly's murder had so many witnesses that it couldn't be covered up. So they went with the flow. After all, the nature of the two murders is fundamentally different. บรรดาแข The กที่ไม่ประ family's สงค์ first ดี protective measure should be against. Indeed, he was particularly concerned about that Galaxy Ranger. สวัสดีงับมาใหม่งับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคารุจับตา Galaxy Ranger คนนั้นเป็นพิเศษใช่จริงฮะจริงฮะ I always felt that Aventurine's reasons for accusing Miss Acheron were highly. At this point, I'm afraid the only ones we can trust are ourselves. Look, let's try to gather intel first and then list all the possible outcomes we can. Then we go through them, eliminating contradictions one by one. I've still got this sense of foreboding. It's like we're stuck in a whirlpool. This time we're playing the role of a real detective. But before we start, what are... As I see things, the family harbors no ill will towards the Astral Express. If they didn't trust the crew, they wouldn't have casually commissioned outsiders to investigate a case that's, in all likelihood, a scandal. Plus, this is the family's turf. Teaming up with them should make things... As for that Aventurine, well, I'd like to hear your thoughts. He's complex. He deliberately ตั้งใจ snowplayed ทำ his ตัวอ่อน hand น้อม during ถ่อมตนแต่กับ negotiations พูดจา while running ไล่ circles ต้อนพวก around เรา us ทั้ง all the ทาง while. ตรงและทางอ้อม He appealed convincingly to both reason and emotion. It wasn't forced, but the intent. Still, it's good to have contacts among all this uncertainty. Aventurine showed his skills, and as far as our interests are aligned, he can become a reliable ally. We also need to keep a certain distance from the family. Never let them get too close. Teaming up with the IPC helps balance that out. If either side makes หาก a ฝ่ายใด move, ฝ่ายหนึ่งมีแผนร้ายพวกเราก็มีโอกาสอ๋อ So you suggest accepting Aventurine's proposal? yes. It's risky, but we can only wait until both sides have played their cards before making... I get why, but there's a whole lot of bad guys and girls around here. And I'm worried about getting stabbed in the back. He's been bullied a few times now, and I can't stand it anymore. อุ้ยเป็นห่วงกันด้วยเหรอจ๊ะ You're like a broken record. อ้าว Forget about it. Just let me keep an eye on him. If that doesn't work, we can just turn คุณ the ผู้ tables สวัส and ดี use it ค่ะ คุณ instead. ไม้สองสวัสดีนะคะ Then could you please reply to Aventurine? Everyone, take this time to... โอเค รับจ้างสุ่มดวงแทนแบบระยะยาวหมายความว่าไงอะ หมายความว่าไงอะทีนี้พวกเราก็ลงเรือเดียวกันแล้ว ยินดีที่ได้ร่วมมือนะ ฉันขอมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อความโชคดีแล้วกันฮะนี่คือของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบอันนี้ละกันแล้วเขาก็ให้เพิ่มมาเหรอ Looks like Aventurine is happy with this outcome. Let's tell everyone about it. นี่เขาได้คนนี้มาไหนหน้านี่ใช่อันนี้ได้มาเมื่อวานฮ่าฮิบอกฮิเมโกะก่อนละกัน
Avengerine's goal is to try and recapture Penacony for IPC. To do this, he'll have to bring down the family in its entirety to create a big enough chance. The existence of death will be covered up by the family. So how does he plan on taking them down? It's gotta be something important enough that everyone will notice. But it also can't be anything too out in the... จุดที่เจาะเข้าไปจะต้องมีความสำคัญมากพอและเป็นที่สนใจของทุกคนด้วย แต่ในระหว่างดำเนินการก็กระเลิกไม่ได้ He's definitely going for the family, and it's just a matter of how. The harmony is strong in Penacony, and almost impossible to take on head-to-head. The fact that the IPC... An attack on the hotel guests? อย่างนั้นไม่น่าใช่โรงแรมอยู่แล้วอ่ะ อาชิรอนก็ไม่น่าใช่ Considerable attention to her. I'm just speculating. He's clearly a born gambler if he's willing. บอกคุณเวลก่อนละกัน Aventurine said something that concerns me. He accused that Galaxy Ranger of killing Robin without any evidence whatsoever, but said nothing about her connection to that memory zone meme or why he was stalked. It was a groundless accusation, which only serves to make him seem more suspicious. Maybe Aventurine's goal เป้าหมายของอเวนจูรีนอาจจะไม่ใช่การได้รับความเชื่อใจตั้งแต่แรก แต่เป็นการทำให้นายเกิดความรู้สึกไม่พอใจต่ออาชิรอน ทีนี้ก็จะทำให้สถานการณ์วุ่นวายมากขึ้นและออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เขาอยากเห็น I asked Don Hong back on the เฮ้ย Express แปล to ก confirm that story about the Annihilation gang and the lost messages. ๆทำให้จ้าเหิงที่อยู่เฝ้ารถไฟตรวจสอบแล้ว ไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเอง Met her many times now. What's your impression of Miss Acheron? อาชิรอนเป็นคนยังไง จะว่าอ่อนโยนก็ไม่ขนาดนั้น จากที่ว่าเล่นมาก็ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างลึกลับ That แต่ fits the stereotype of a Galaxy Ranger too. They're eccentric, predictable, and fond of being alone. ใช่ คิดว่าอันนี้น่าจะ Checked off the list. เก็บอันนี้ก่อนละกัน ทำไมตรงนั้นมี อุ้ย ตัวเองมีพัซเซิลเราก็ต้องทำหรือเปล่า อู้อันนี้มันเลื่อนได้ใช่ไหม แล้วก็อึ๊บ อย่างนี้ปะฮันนอนี่เลือกพัซเซิลไว้ใจผมฮะ กลับไปคุยกับมีนาก่อน I hope it's not too soon to bring it up, but I feel like Miss Robin isn't actually because aren't we supposed to be inside a dream? How could someone... Whenever I see the Grand Theater... No. After all, they've brought everyone this sleepy dreamscape, which everyone's still having a ผู้คน great บน time ท้อง out ถนน there ยัง on คง the มีความสุข streets. ดี
nobody knows what's happened. Aw, what a กุ้มใจ mess. ชะมัด I but จริง Looks น้ำ like อัดลม Adventuring สักแก้ว doesn't น่าจะ need ดี anything else. Let's turn our Among our current clues, the two murders that he witnessed are the most directly connected. I suggest starting here. One thing I'm curious about is, if a person dies in a dream, what happens to them in real life? Seeing as we're at the family's... How about we split off into two groups? There are still some things worth focusing on inside the dream. Worth focusing on? huh? Aw, I thought I'd finally get to see Himeko and Mr. Yang go out on a mix. I will. Keep in touch. โถเอ้ย Honored guest, could you come out for a second? I'd be embarrassed too, getting stared at like that. Forgive me. My name is Welt Yang. I'm one of the crew members on the Astral Express. I believe you've met my colleagues. Well, Is there something about my name? first, หน้าพี่เขาดุมากเลยอะแต่น้ำเสียงพี่เขาแบบทำไมเหรอครับอะไร ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะพี่วาอุ้ยคุณโทรเฟสสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะ I already do, Miss Acheron. You're a prominent figure in Penacony. what are they saying about me? Some claim that you're the คุณ real คือฆาตกร culprit ตัวจริง behind these murders. ของ That the Annihilation Gang's tragic fate at the banquet was a result of your blade. And that you're now attempting The Annihilation กลุ่ม Gang. ผู้กวาด Ifrit ล้าง of อิ Everflame ฟริต Mansion. แห่งคฤหาสน์เพลิงนิรันดร์ Tragic fate. That Duke turned his dying body to flames and sacrificed his life as a martyr. He was a determined and heroic pathstrider. Not even a villain should be disparaged like this. And what's more, there were plenty of suspects invited. Do they really think that a blade is more dangerous than that black hole you're wielding? Keen intuition. Not even the family managed to point out the truth behind this cane. So you must surely know, Miss Acheron, that peering into a black hole is not a wise move. As a potential threat, your knowledge of us has reached uncomfortable depths. Reveal your true identity and intentions. Otherwise, brace yourself for gravitational disintegration. น่าดุแต่หมดคิตตี้ไงเธอใช่ไหมโทษทีพอดีขี้เกียจไม่เป็นไรครับแล้วโดนพ่อเขาฉีกก็ไม่เลวอะ But if it makes the nameless feel less defensive, I'll be happy to abide. Believe it or not, Galaxy Ranger, Acheron. Those are the names I go by to this very day. My trip to Penacony is solely to fulfill an old, final request. I'm here for the Watchmaker's legacy. And that's it. I think I've been honest enough. Still unwilling to reveal your true identity? It's not that I don't want to. It's just that I can't. I've come so far, and I can't sum up all of that in just a few words. Everyone has their own unspeakable past. Secrets that they don't want to be revealed. And I won't be asking any more questions, such as why the Astral Express is roaming around the cosmos with a stellar on. Is he okay? That memo keeper didn't do anything, right? He's fine. Let's stick with the topic. Gaining my trust all depends on how much you're willing to reveal. I've run around many different Penacony dreamscapes just to try and find that legacy. And during this period, I came into contact with quite a few guests. In the process, I gradually came to realize
secret of Penacony. ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ได้ครับ ต้องกลับมานะ จดนะต้องกลับมานะ That's why I've come to ask for your help. I don't have enough proof yet, but I'd like to speculate something. The source ต้น of ตอของ all โศกนาฏ tragedy กรรม lies ทุก within อย่าง the ล้วน family. ซ่อนอยู่ในตระกูล If you ถ้า could คุณยอ trust ม me, เชื่อใจฉัน we could พวกเรา find ก็ the สามารถ truth ช่วยกัน and หาความจริงมา together. ฉันคิดว่าคุณเองก็คงได้ข้อสรุปแบบเดียวกันมาตั้งนานแล้ว จริงหา Let's leave it at that. ฉันจะ For เชื่อ now, I'll choose to believe that คุณ you ไม่ได้ bear มี no จิต hostility. Share your findings with me and me alone. I don't want vague อ้าวจดได้เหรอ นี่กำลังเดินทางกลับบ้านเลย เช็คชื่อไง เวลาเราเข้าเรียนใช่ไหมมันก็ต้องมีการแบบว่า เช็คชื่อเข้าเรียนแล้วก็ต้องมีเช็คชื่อก่อนออกด้วย จะได้รู้ว่าไม่มีนักเรียนแอบโดดระหว่างกลางคาบ By the way, would you like something to drink? Before we go, how about 2 cups of Wake the Heck Up? No. ปกติฝากเพื่อนเช็คตลอดอุ้ยว่าก็ฝาก Because the conversation ว่า coming ฝากเช็คตอนเข้าแต่ว่าเช็คตอนออกเองนะI've been watching her closely for a while now, and the first invitation was in the banquet hall of the hotel. โรงเรียนอื่นเขาปิดกันแล้วโรงเรียนผมยังไม่ปิดเลยนั่นมันน่าเศร้าแต่ว่าสู้ๆนะคะบางที่ก็ยังไม่ปิดเหมือนกันแล้วก็บางที่ก็อยู่ในช่วงสอบอะไรเงี้ยก็สู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจ She just sat in one corner, keeping silent, chugging down a couple cups of Wake the Heck Up. I told her it's a pungent, bitter beverage. พลัน not ตื่น the จาก taste ฝัน of sweet ชื่อเมนู dreams, only for people allergic to soul เขา glass. ใช้คำว่าอะไรดีอะ And she said, ชื่อเมนูมันแบบว่าเท่สุดๆไปเลย Really? But I don't taste. ว่าเช็คตอนออกเองเราฝากเพื่อนเช็คทั้งเข้าทั้งออกเราไม่เหมือนกันเอ้า ไม่ได้ มันจะมีวิชาที่ต้องส่งงานท้ายคาบแล้วก็เช็คชื่อตอนที่ส่งงานพอดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าหรือเปล่าถึงแม้ว่าเราจะเรียนไม่รู้เรื่องแต่งานเราต้องครบ11นี้ผมสอบอวยพรผมหน่อยครับขอให้เต็มที่กับการสอบนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งที่อ่านไปออกตรงตามที่อ่านถ้าข้อไหนไม่มั่นใจก็ขอให้เดาถูกให้อาจารย์เอ็นดูแล้วก็ให้คะแนนน้ำหมึก แบบนี้ได้ไหมก็เข้าไปส่งงานแล้วแอบออกมากินข้าวเที่ยงก่อนไงอุ้ยอย่าทำเหมือนกันดิ anesthetic. มันมีบางวิชาที่เมื่อก่อนที่บอกว่าเรียน11 โมงใช่ไหมแล้วก็ถึงบ่ายโมงเนี้ยแบบมันก็เวลากินข้าวแล้วก็แบบว่าขอนิดนึงนะ It's a cinch. This music box. The invitation received by the Annihilation Gang. You see, memories of you อุ๊ยตา are สวยจัง not yours alone. They travel in other people, other things. The Annihilation Gang, that band of desperados who all disappeared after meeting you. What exactly happened to them? Well, let me reveal all. Gradation 12. Do
ไม่นิดอดีตทางนี้ถ้าอาจารย์ไม่สั่งงานเพิ่มคือไม่เข้าละฮะเฮ้ยเข้าหน่อยอย่างน้อยให้อาจารย์จำหน้าได้ก็ยังดีนะเข้านิดนึง เป็นการอวยพรอะไรกันครับเนี่ยคือว่าไม่รู้ไงว่าคุณโปรเฟสสอบเป็นข้อเขียนหรือเป็นข้อการหรือว่าเป็นอะไรว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นวิชาแนวไหนหรือเป็นแบบคำนวณไหมเป็นท่องจำไหมเป็นแบบสายไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยอวยพรแบบกว้างๆไว้ก่อนเนี่ย Well done, Dubra. Wherever they go, shall be met. There it is. It's hazy, but it's Ifrit's voice. The other one is probably his progeny. แบ็กสวอนสวยมากเลยอ่ะ This is the residual memory from when the invitation was first delivered. They were abruptly interrupted. Then, what happened next is... They sought refuge in a land of sleep, merely wishing for undisturbed rest, away from the storms. อาจารย์จำหน้าได้ทั้งหน้าทั้งชื่อได้เพราะแอบหนีไปกินข้าวไปบ่อยนี่แหละและใช่หลังๆมาอาจารย์ดักคอเรียบร้อย ของว่าคืออาจารย์บอกว่าให้พกแบบว่าขนมหรือแบบเสบียงอะขึ้นไปนั่งในห้องได้เลยอะขอแค่ไม่เป็นน้ำหวานที่คุณจะทำหกแล้วมันเหนียวพื้นอะไรอะแล้วพวกขนมปังอะไรเงี้ยเอาขึ้นไปกินได้เลยอาจารย์แบบทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักเรียนยังอยู่กับอาจารย์บอกอาจารย์ก็หิวเหมือนกันแต่อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม Children of the flame, this marks your right. She won't be necessary. I alone am enough. เราผู้ศรัทธาที่เดินอยู่ทำลายล้างเคยกลัวความตายตั้งแต่เมื่อไหร่กันEverflame Mansion has set out เดินทางแล้วน่าสงสารพวกเขาไม่รู้เลยว่ามีอะไร They have no idea what lies สวยมากเลยอ่ะทำไมสวยขนาดนี้อ่ะ Memory recovery is going well, but slowly. She'll be here soon, and time is short. There's nobody else here, so there's no need to be delicate. What happened? The memory after that is blank. How is that possible? This music box fell into Acheron's hands, and she brought it to Penacony. That's a fact, and that's how it should have gone. It's like it's been erased. Who's done this? Who are you? Who are you? It's... No. Is this not a memory? Oh, a memo keeper. Do you serve the Garden of Recollection? Or the Cremators? My name is Constance. A pleasure to meet you. We were supposed to meet in Penacony and spend an unforgettable. สวัสดีครับสุดสวยสวัสดีครับสุดหล่อ ได้ไหมคล้ายๆกันแต่ของฉันอาจารย์ดักเลยใครออกก็คือจะมีงานเพิ่มให้อุ้ยถ้าเราแบบว่าไม่ติดเรื่องทำงานเนี่ยก็น่าสนใจนะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในระดับหนึ่งถ้าแลกกับการที่แบบว่าต้องไปนั่งซึมเศร้าอยู่ในห้อง แบบเศร้าซึมอะไรเงี้ยอยู่ในห้องก็อันนี้น่าสนใจ Seems unrealistic. Dolly is not welcome on the banquet store, and I don't need a coming of age ceremony. And you, I know what you're looking for. Want her secret? I can give it to you, and then you can enjoy the banquet for me.
แล้วก็กะจะรอเข้ามานั่งจุ่มด้วยสรุปเพื่อนไม่เข้าดิสเอาซันเดย์จะเข้าแล้วนี่ใช่ไหมพูดถึงซันเดย์อะสิ่งเดียวที่วาไม่เข้าใจเลยคือเราเข้าดิสก็ได้แป๊บนึงนะสิ่งเดียวที่เราไม่เข้าใจเลยก็คือในเมื่อพี่ชื่อซันเดย์ทำไมน้องชื่อโรบิน Unforgettable memories. หลังๆเลยพกหมอนเข้าไปนอนหนังห้องแทนใช่ซันเดย์เข้าอีก2 เดือนนี่ไงนั่นหมายความว่าเรามีเวลาเก็บอีก2 เดือนถ้าเราไม่แวะเปิดตู้ไหนก่อน ใช่ ถ้าเราไม่แวะนะ A phone. Wanna listen in? A few days ago, the IPC made an announcement. Under the watchful guidance of the Marketing Development Department, and in accordance with the Interstellar Peace Charter, the independent Sigonian sovereignty has hereby... The formation of the Sigonian sovereignty is of great historical significance to the Sigonia system. This move puts an end to the planet's long and bloody history, turning the sensational Kataka-Abjin extinction event. Sigonia 4 is located in an unclaimed zone at the intersection of the Denise, Prothean, and Dorneau star clusters. The planet's surface environment. This is why very few intelligent species have made this planet their home, dividing themselves into several tribes to eke out nomad life. Sigonia. Sigonia. Ravenous eye of the storm, spurned by all the gods. Land of rock, but not water. Lightning, but not rain. Blood, but not tears. You beat us with your falling stars. You lash us with wind and storm. You chew us up with the cracked earth. You promised us a land of honey, yet yoked us beneath a sword of bitterness. Oh, Gaiathra Triclops, if thou can hear me, please open up thy 3 eyes and gaze upon this child. When you took his father, my child was still sleeping in my belly. And where my husband went, I too soon must go. แล้วพอเปิดเสียงดิสแบบโอ้ยเต็มหน้าเลยตัวเองเหยียบหน่อยอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะตั้งเสียงก่อนยังไม่ได้ตั้งค่าเสียงอยู่ไหนอะไหนเอาใหม่สิโอ้เสียงลงสบายใจละไปกันต่อ I don't ask for a peaceful death. อันนี้เนื้อเรื่องตอนช่วงไหน Just for you to tell me. นั่นสิ Does the baby swaddled sweetly เราหลบหน่อยก็ได้เรา Does he dream เรา of อุ่ his มเจาะ mother's เด่น heart? เกินเหมือนภูมิใจที่กำลังเหยียบหัวเพื่อนอยู่เลยงั้นอยู่ตรงนี้อะ
ใครพลาดน้องหิ่งห้อยมากดตู้น้องนินจามาใช้แทนได้นะ ไม่ได้พลาดแต่กดไม่ออกค่ะ Why would this child be born to face impending death? กดตามแรงซิมมาดีปกติอะ Mommy! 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 The rain! It's raining! It's raining! It's true! Those outworlders weren't lying to us. They really did summon the rain. Back home. เทพสามตาพอพี่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่เทพมารดาตุ๊กตาขัด ไม่พระมารดามี3 ตา หรือเปล่าหรือเราอ่านผิดทั้งคู่อะ ที่มันเขียนที่มันไม่ได้เขียนว่าสามตาเหรอไอ้ From Gayatra. มัน3 ตาจริง เนี่ยเฉลยแล้วอเวจูลินเกิดมาจากคำอวยพรของพัฟฟี่ Such a lucky child. เยี่ยมเลย May the goddess Gayatra close her eyes 3 times. Keep your blood. Let your journey and your schemes forever concealed. Welcome to this sad world, Kakavasha. Time to wake up, gambler. อุ้ย ไม่มีใครเสียอาการทางนั้น I must have drank too much soul ภาพ blood. เรื่องแล้ว I didn't expect you to be back so soon. How is it? Find anything? Just as you guessed. Nobody outside knows about Robin's death. There aren't even baseless conspiracy theories. They're still streaming the rehearsal for her ceremony. Using a stand-in, I guess. They must be dreaming. สถาปนิกท่านหนึ่งอะเนาะ ไม่เชื่อม้าโมม Of course. Who could imagine that death would actually descend upon the idyllic dream created by the family? Let alone that the victim would be the female lead of the Charmony Festival. To be honest with you, I didn't believe it. I even tested it a few times myself. Until I discovered that I couldn't actually die. Whenever there's any danger, I'm forced awake by the dream pool and it's all แล้วทดลองด้วยตัวเองอะต้องเป็นคนยังไงก่อน That's why I'm convinced that there are a few big secrets lurking behind the scenes. Then you must have heard about the Memory Zone meme. When I graciously deigned to establish connections with the Oak family on your behalf, they were quite in a pitiful state of disarray. Besides Robin, there was another body. I don't know the exact details, just that it was... 2 murder cases? I told you something seemed off about the Nameless. He must have... This murderer is a psycho. And I have to say, the case does represent an opportunity. สวัสดีครับวาวาคุณ MG สวัสดีครับ And let the IPC use this as เอ้ a ยทึบ reason to intervene. เอ้ย It's just that their trickery runs deeper than I thought. Robin's stand-in was all ready to go. What should we do? Let me think. It's too rare an opportunity to miss. Incredible, gambler. Have you already exhausted your limited repertoire of tricks so soon? There are plenty of chips, but it'd be best to choose carefully. The most straightforward has to be Robin. Remember? That masked fool once told me to find a mute as a friend. ก็หมอนี่มันดวงดีระดับพระเจ้าทำยังไงก็ไม่ตุยทั้งที่ตัวเองอยากคุยเลยเอาชีวิตเข้าเสี่ยงตลอด อยากแม้กระทั่งทดลองก็จริง
ได้สุ่มอะไรดีๆหรือยังเมื่อวานสุ่มโทปาสมาแล้วค่ะ Robin is what she calls the mute. She has lost her voice, and while most people can't pick up on it, you and I cannot mistake that sound. Not produced by any voice box, but rather by the resonance of the harmony. If that girl hadn't gone hoarse from singing practice, there'd only be one possibility. Something was up with the family. Or Robin herself. To get to the bottom of this, I tried every way I could, but she died. Right before my very eyes. A complete and utter loss. Incidentally, it seems to have resulted in your... There were eyewitnesses at the scene, and the family, in their graciousness, has tentatively accepted your alibi. Well, things aren't looking too optimistic, Doctor. I'm starting to break out in a cold sweat. Do you reckon there's still any chance of a comeback, given how things are? วาวานเลือกหมูอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่วาวานเลือกน้องหมูเด้งฮะ A probability. ก็มันอร่อย Yes, it exists, but it verges on the infinitesimal. To phrase it in a manner more befitting the... But if you simply can't control... That man wants to see you again. Who? Sunday. Is this a public hearing or a private trial? If it were the former, it would Fine. Ratio, I'm convinced now that there must be something wrong inside the family. Just you wait and see. That man's sister has died. Without any further ado, let's set off. Lead the way. หยุดยิ้มไม่ได้ We're here. The Dewlight Pavilion is the oak เธอมีหมูของเธอฉันมีกระตุยของฉันเราไม่เหมือนกันใช่ plans for Penacony. Fortress. I like this metaphor. เราไม่เหมือนกัน I จริง dealt with the warlords of the Amanica star system not long ago, and their synchronized orbital manner wasn't this heavily guarded. This mansion nominally belongs to Sunday, and is very befitting of its owner. Without his express invitation, the likes of ordinary guests would... Hey, Doc. Whose side are you on? Hey Doc Who's to say I won't sell you out? เอา When we meet the authoritarian master of the Oak family, I'll pry an answer out of him. Follow me and I'll bring you to his parlor. Hold your tongue and let me deal with the members of the family. เอาแล้วขออะไรยากจังอะอ๋อแล้วคือเราอ๋อโอเคผมหยุดซิมไม่ได้เลยครับ Reward with no risk. I'll take it. Hey, you two! That's a place of business. No entry. I was requested by Mr. Sunday to bring him the suspect. My name is Ratio. สบายใจแล้วสินะ จริงฮะ มีข่าวมาว่า พี่เขาจะกลับมาด้วยใช่ไหม Oh, I remember you. Veritas Ratio. Your punch virtual particle clock ไอเด็ก is มันแบบว่า impressive. หน้าโดนเขกทุกทีว่าเลย Excuse me. ใช่มันอยากจะแบบว่าเป็นอเวจุลีแล้วเอื้อมมือไปแล้วบอกว่านี่สักทีมันเขี้ยว ไม่ต้องเป็นอเว The จี one on your เป็น head. ด็อกเตอร์นี่นะ Of course, ใส่ it's มันที nothing compared to my full pocket dimensional annihilating power armor of the mobile knights. Right. And as I mentioned, that fantasy raiment of yours doesn't exist. เอาแล้วนี่ก็เชื่อฟังเขาไม่พูดไม่จาของจริงนะนี่ That's because you can't see it.
Like I say, only แล้วครับ see the เชื่อม glory เจ of ริ the ญ moon. Enough. Get going. Don't keep Mr. Sunday waiting. แต่เห็นที่ลือกันคือ 2.7 แย่แสดงว่าเรามีเวลาใช่มีคนลือกันว่าจะเข้าแบบว่าแพทใกล้ๆกับซันเดย์อ่ะก็เลยแบบว่าแล้วถ้ามาด้วยกันเราจะตายด้วยหนูพี่ขอเค้กทีนึงโอเคสบายใจตอนเราจะเถียงกับเมียพี่เหรอนี่ไง กล่องของพร้อม The door is shut tight. โดนดักทุกทาง For security อุตส่าห์อ้อมมาแล้วไง the administrative site deep in the dreams. เรียบร้อย On the previous occasion. Maybe we should do the same. อะไรจะเอากล่องใครเข้าหมุนเสากัน This is hardly enough for a seat at the table. สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เขาเล่นกันพัซเซิลนะจะเอากล่อง นกตัวนี้มันดูลอยๆเนาะไม่มีอะไรลอยแต่แค่คิดไปเอง จิตตุ้งเป่งเหรอ จิตปรุงเต่งนิดหน่อยรับพลังแห่งชานมไข่มุกจึงเขาเอาใครออกจากทีมเราไปอ่ะ Ready for another? Net markers activate. Time for a good old อ๋อ โอเค Lend me your strength. ไม่เป็นไรตำแหน่งเดียวกัน To guard and defend. Crush them. Blade of moon อู้หู in lunar flame. อุ้ยเฮ้ยดักมุมอย่างนั้นเหรอ No dirty Lend me your strength. Blade of moon. ไม่มีเศษมาดักมุมฉัน Ready for another? Net markers activate. Time for a good old counterattack. Troublesome. แต่เรื่องที่นี่อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นโรบินกับตันมือ จริง In lunar flame. โอ้ยเจ็บตรงนี้อ๋อยัง Blade of ก่อน moon. เก็บไว้อีกเรื่อง เกือบละ อุ้ยระดับนี้รีเฟกวัยรุ่นน่ะ A reward with no risk. I'll take it. ไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณหวีเหรอ อันไหนพูดใหม่สิ ไม่ได้พูดหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่พูดอะไรนะ อันนี้น่าจะโอเคขึ้นแล้ว เพราะว่าเราเป่าไปแค่ครึ่งเดียวไง แล้วก็ตรงนี้ปะปิ้วน้องเขายืนท่าสวยเนาะก็ใช้ได้อยู่ท่ายืนใช้ได้ ดูรู้เลยที่แอคชัวร์ จริง Bust. Or maybe I'll take it all. ดีจากความถึงเบื่อของคนที่อยู่กับเขา ก็น่าจะรู้ Ready for another? Lend me your strength. แต่น่ารักให้อภัยก็ได้ Blade of moon. In lunar flame. อ่ะ 6 nightingales facing in different directions. An obvious hint.
ฮะ But are these nightingales? นกไนติงเกลที่หันหน้าไปคนละทิศทาง They are. นกไนติงเกล How can nightingales be so huge? They look more like torment eagles. อินซี There are no eagles in the 5 families, only nightingales. Why am I wasting time with นี่มันไนติงเกลอีกคนนึงบอกนี่ไม่ใช่ไนติงเกลนี่มันนกอินซีอ่ะแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะวายเดี๋ยวก่อนนะนี่เรามีโพยมีโพยโหรู้สึกอยากจามขึ้นมาไหมคันจมูกแหละเป็นฟุตฟิตสุดๆมีใครใช้เลยตรงนี้ Just as I thought. พัซเซิลอุ้ยสบาย truly miraculous to แค่จามนิดหน่อย I thought you'd given up on that already. เขายืนเฉยๆแล้วยังจะตีเขาอีกอุ้ยร่างกายต้องการปะทะค่ะเอาไม่ได้อะมันเห็นแล้วมันต้องขอสักหน่อยระดับนี้แล้วอ่ะใครจะไปอดใจไหว So much for Mr. Sunday's. Do you need me to remind you? We're in a dreamscape. No matter how grand the mansion looks. Yeah, you're right. The only way to อย่าไปปากแซบกับเขาเข้าใจไหม แล้วเสียงยังอยู่อะให้ฉันเตือนหน่อยไว้ว่า ตีแน่ตีหมดไม่สนใคร เดี๋ยวแจ้งจุดก่อนเดี๋ยวเก็บ กลับไปขึ้นกำแพงอีกฝั่งมีกล่องนะแล้วเรายังกลับไปได้ไหมคะมันน่าจะได้แหละถ้ามันมีให้เก็บกล่องทุกกล่องแล้วเราเข้าขวาใช่ไหมเราเข้าขวาแล้วก็ไปเก็บกล่องใช่ปะ น่าจะกลับได้แหละ กลับตอนนี้ทันไหมอะ ไม่น่าเนาะ ไม่น่าใจร้ายกับเราไม่น่าจะใจร้ายกับเราขนาดนั้น เฮ้ยพัซเซิลเสร็จแล้วเราก็ต้องให้น้องเขาไปทางนี้เย่จ้าเอ๋อันนี้ทางไปต่อเหรอแต่ทางนี้ตันใช่ไหมถ้าดูจากแมปอันนี้ไปทางนั้นแต่เราต้องไปทางนู้นไปตามเควสก่อนละกันแต่หัวตรงนั้นน่ายิงจังขอแวะยิงหน่อยได้ไหม เหตุผลที่เลือกเล่นของใครแบบมันหลอกตาแล้วหลอกทางไม่แล้วข้างบนมีสิ่งที่เรียกว่าพัซเซิลผู้จัดการเขียวกะจีโอ้ยน่ารักเชียวอ้วนจริงมีหัวอยู่ตรงนี้ตรงนั้นเป็นเควสเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปทำพัซเซิลก่อนเมนอุ้ยคนเต็มเลยเนี่ยรู้สึกแต่ง อ
ถูกส่วนแล้วหมุนทำไมตัวเอง นี่ มันถูกส่วนแล้วแต่มันไม่เป๊ะไง โถ ไม้ต้องจืด เต็งเห็นเราไหมไม่เห็นเนาะ เห็น อย่าเห็น ห้ามเห็น มัน จิ จ้องมาขนาดนั้นเลย เราต้องห้ามเห็นกันจิ จังหวะเดินไปหากล่องเมื่อกี้มันแบบมันย่อมองแล้วอะแบบนั่นใครวะ คือเราแค่มาเก็บสมบัตินิดหน่อย แต่ละทีจริง ทางนี้เข้าไปได้เหรอ เราเหมือนแบบว่าป้าข้างบ้านไหมอะที่ชะโงกหน้ามอง ไปหมดเลย Stand down. Ready for another? Net markers activate. Time for a good old counterattack. จึง Bust. Or maybe I'll take it off. Lend me your strength. มันหล่อเนาะ Blade of in lunar flame. เขาจ้องจะเล่นเธออยู่ ทำไมกันน่ะ เราอุตส่าห์แอบย่องมาเงียบ โอ้โห ไม่เงียบหรอ ถ้ามันไม่เห็นอะจะแปลกใจมากจะแปลกใจระบบเกมมากอันตะเกียถ้ามันไม่เห็น Hold on. Huh? What's wrong? Are we heading the wrong way? อ๋อเหรอ จริง No, but this door is. My friend? Did you really make an appointment with him? It's a trial. You got to prove your worth to Sunday before you can speak with him. If I'm not wrong, we need to find a way to open this door in the hall, or this place will be our. Oh, an escape room. My. Get serious. There's no time for games. ห่างกว้างเลย Head back. The hint is probably in that prominence. Wow. ว้าว An enormous sandpit. I'd love to build a tall building for myself. Once I have enough savings. สิ่งนี้เหรอ Oh, look. There's a noticeable gap in the model. There wasn't a gap before. That man must have done it intentionally. Well, with your brilliant mind, you shouldn't have any trouble recalling what was here last time. Right, Doctor? Of course. แก ถ้าเป็นคนปกติอาจจะบอกว่า When I see แก it, I will know. แดกดันเขาแล้วนะ มันก็เด็กดันอะถูกแล้ว งั้นหมายความว่า Fine. สมองอันชาญฉลาดของคุณเนี่ย Why do I feel that ก็ we're จำรูปแบบก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมล่ะด็อกเตอร์ แปลกๆอะเรา ร้อนนะเหมือนนี้นะ แต่คือแหละเขาดูนะเขาแบบเขาดูเขาด่าแล้วไม่หิวสักคำยิ้ม จริง มีความสุขกันเนาะ มันก็มีนะคนประเภทที่ด่าฉันสิบ้านเราก็มีนะคนหนึ่งอะที่ถ้าไม่โดนด่าจะนอนไม่หลับ แต่อันนี้มันคนละฟิลกันนะคนละฟิลกับไอ้หัวนั่น Lend me your strength. โหฟันไม่เข้าเลย Watch
Net markers activate. Time for a good old counterattack. จริงเงียบตรงไหนอุ้ยเราเงียบไงเราแบบว่าอุตส่าห์แบบย่องเข้าไปเลยนะมันใช้คำว่าย่องเฉยอันนี้สงสัยจัง ไม่น่าเล่นนะดีดไม่โดนด้วยระยะดีดมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรออาจจะแค่ก้มหน้าพอดีมุมจะไม่ถึงReady for another? แต่ปกติแล้วคนดีดมันก็ดีดไม่ได้ไกลอยู่แล้วพวกอ๋อ แต่ว่ามันเผื่อแบบว่าพลังพิเศษไงอำนาจของนักพนัน Lend me your strength. In lunar flame. Blade of moonlight. เราจะอยู่กันจนถึงพัฟฟี่ฉลามซิ่งเลยไหม ถ้าผมรับมาถ้างั้นผมรับหลายจ็อบเหมือนกันนะวันนี้ ไปนั่งเป็นเพื่อนไงจะได้รู้ว่าสกิลการขับรถของพัฟฟี่แบบหล่อเท่ขนาดไหน เพราะพี่บอกว่าไม่ได้กลัวจนต้องให้เพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนข้างคนขับนะแต่ว่าจะไปส่งเพื่อนที่บ้านนี่อ๋ออันนี้คือรับจ็อบคือจริงๆแล้วไปรับอาชีพเสริมเป็นคนขับรถใช่ไหมเป็นแพ็บเป็นแแอปแพ็บเป็นแอปแพ็บแต่ว่าแพ็บเป็นแพ็บแอปสำหรับพัฟฟี่คนเดียวใช่เป็นแพ็บแล้วก็บีวิทเป็นคนเรียกแพ็บให้ไปรับใช่ไหมใช่ไม่ได้กลัวแค่จะไปส่งที่บ้านใช่เฮ้ยหนูแล้วเลือกที่จะแก้พัซเซิลก่อนก็พอสิขออนุญาตดึงนะลูกกลับไปได้ไหมดื้อซะด้วยลงที่หน้ากินขากี่โมงก็น่าเกรงขามอยู่อันนี้รูปโรบินสวยมากเนาะมันดูเป็นไพ่ปะใช่ไพ่ตีไม่โดนด้วยแล้วอีกชิ้นหนึ่งเติมก่อนเติมมันคือตรงนั้นอะเราต้องไปตรงนั้นอ๋อฝั่งนู้นนี่ก็เลยถามว่าข้างหลังไม่ใช่เหรอเอ้ยติดเข้าใจได้ตัวเองนี่เนี่ยใส่เพดานไปด้วยแม่โอ้ตีแรงจังแวะเก็บหมดนี่เนี่ยลองนึกดูถ้าเป็นเราแล้วโดนแบบว่าลูกเต๋าหล่นทับนั่นมันแย่ชะมัดอุ๊ยตัวอะไรอะเนาะสีทองข้างนั่นแหละพี่สมชายใช่เป็นพี่สมชายเล่นน้ำลายด้วยนะแต่น่าจะไม่ได้เล่นละจุ้ง
ก็บเลย Feeling lucky. นี่ไงโอ้โหแล้วเป็นตัวนี้ด้วย No dirty tricks around. โอ้แล้วผมไม่ได้พกตัวฮิวมานี่นาไม่เป็นไร Ready for another? เราสามารถฮิวได้ด้วยตัวเอง หรือเปล่า Or maybe I'll take it off. Lend me your strength. พี่เขาจะหยุดรอกี่โมงอะไม่เราจะหยุดซิมกี่โมง โอ้ยเจ็บจี๊ดโอ้ยโอ้ยโบเนียจะตุยแล้ว Activate. Time for a good old counterattack. It's on me. Try harder. To guard and defend. Crush them. Ready for another? Flame. อิโอ้ยโอ้ยโอ้ยโบเนียผม อย่านะ Oh no, oh no. Net markers activate. Time for a good old counterattack. อดทนไว้ คุณเหมียวสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะ Your strength. กำลังอดทนอยู่ค่ะกำลังบอกให้น้องอดทน โอ้ยโอ้โห Ready for another? อดทนไว้ลูก อีกนิดเดียว เราจะผ่านไปด้วยกัน Bust. Or maybe I'll take it off. ไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าได้ตั้ง20 เพชรไง ว้าว ว้าวไง แล้วกาชาเปิดตีนใช้เท่าไหร่ 1,600 ว้าว แต่มันมีตรงนั้น ที่ต้องไปต่อ แต่ว่ามีสิ่งนี้ให้ทำอดทนแบบแลมโบ เป็นพัซเซิลที่ไม่ชอบที่สุดเลยอะรู้สึกเล่นยากสุด โคตรเตี้ย ๆอ๋อคือเราต้องอ้อมแล้วเราต้องไปทางไหนอะอ๋อเราต้องไปที่เสานั้นใช่ไหมเราพี่เขาเดินกลับมาก่อนเฮ้ยเขาเห็นเราได้ยังไงไม่โอ้ โอ้โหลองเดินได้ปะ ไม่ได้ค่ะ โอ้ยไม่จะเอากล่องเดินได้โหเอ้ยเซ็งเลย ไปแล้ววิ่งมีอะไรอ่ะ ยิง อ้าวไม่เราไม่ได้จะเทเลพอร์ตกลับมา เราจะเล่นปืนนี่ไงแสดงว่าเราต้องหาจังหวะที่เขาอยู่แบบว่าต้มกันใช่ไหมแบบนี้ปะ ใช่ เราต้องวิ่งไปเก็บกระสุนด้วยเหรอ สบายแล้วยิงทีดอกกระสุนทีแบบนี้สบาย ไม่เห็น โดนยิงมันทุกตัวไปเลย
ไม่ไงเล่าก ระสุนผมมันเหลือเขาพี่ อีกสักทีนึงฮ่าฮ่าแค่นี้เหรอคือหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอแค่นี้เลยพัซเซิลเบาๆกระสุนเหลือไหมน่ะไอตัวสุดท้ายน่ะเอามันไปอยู่กับเพื่อน ๆนี่ไงเรา นั่นน่ะ สบายใจฮ่าฮ่าอดทนแบบแลมโบ้ใช่ตอนนี้เราก็เป็นแลมโบ้อยู่ฮะ ก็เป็นมันอยู่ใช้ได้ เป็นแลมโบ้ผสมรีบอร์น ไม่ยังว่าที่ขโมยชุดรีบอร์นมาใส่ชัวร์ เติม นี่ ฟ เป็น อง ไปได้ แล้วทางนี้ สี ไม่ ฟองเนี่ย Fortune follows luck, just like it always does. ไปทางนี้ If I were you, I would shut my mouth. It's wise to remain silent when you should. แรงมากแล้วคำแรงมาก I will shut my mouth Oh, this reminds me of one of those building toys. แต่ว่ามิกโลดเพราะว่ามีว่า ใช่ไม่โกรธไม่โกรธชอบ Look, the gap ไม่ is เคยโกรธเธอ closed. เลยค่ะ เอา เรียบร้อยโดนมองด้วยสายตาสมเพช Oh, Doctor, you're huge. It's me! Down here! Oh, actually, I think we... Oh, fine. หายใจ Let's find a way to open the door. โอ้โห หายใจแบบฮ่า จริง เหนื่อยใจสุด อันนี้อะไรอ่ะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะเซอร์ไพรส์ก็ได้ ไม่เห็นเลยจริงๆ ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตหงอนมันเลยนะ แค่แบบว่าเดินมาเพราะเครื่องมันหน้าตาประหลาดเฉย มันอยู่ในป่า ๆอืมนักสำรวจ อ๋อ This is hardly enough for a seat at the table. อีโมอีก โหแล้วเป็นแซนด์บ็อกซ์จริงด้วยยืนกันแบบ ผีโพส A reward with no risk. ถ้าไปทางนี้ ตัวผีโพสน่ะไม่เท่าไหร่ไอตัวที่เดินติดกำแพง เฮ้ย ตัวเอง สวัสดีครับ อันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริง มาอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ ในนี้ก็มีเหรอ Net markers activate. Time for a good old counterattack. อู้ชอบมอนตัวนี้มากเลยอ่ะ แบบว่า น่ารักสุด สวยนะ Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. Blade of moonlight. ๆ ปิ้วปิ้วปิ้ว Trouble. Ready for another? Spend freely. โห เปล่ายิง600 ซึมจัด In lunar flame. Blade of moonlight. คิดซะว่าเอามาแปะดีบัฟแล้วกัน ยังไม่ได้ปั้นน้องอ่ะ ตี600 ซึมเศร้าสุดๆ นี่มีจริงๆด้วย ต้องไปเตรียมเซอร์ไพรส์ใหม่ไม่ต้องเตรียมก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ขยันหาขนาดนั้น เลยจะหา
สีแดงยังหาไม่ครบเลยต้องมาหาสีเขียวอีกแล้ว หน้าที่เดินผ่านมาครบยังแป๊บนึงเราเช็คหรือยัง ยัง เดี๋ยวค่อยๆเลาะขอบ นี่ไงในแถวในโซนของเลือดจริงๆมีแต่ไอ้ตรงกลาง อันนี้เหรอ มันเห็นกองแดงได้ไง โอ้โห ไม่ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่เห็นไอ้ที่เดินติดกันทางขวาแล้วปะ นี้ไม่มีอะไรให้กดใช่ไหม น่าจะไม่มี โอเค ทีโพสกันสนุกสนาน มาครับน้องๆ มาเป็นนักต่อจิ๊กซอว์ตัวจริงกัน จริงฮะตรงนี้ไม่ A 10-to-1 payout. Music to my ears. กล่องเมืองนี้คือสวยมากเลยอะตั้งแต่เล่นมาทำไมเสียงนาฬิกาดัง นาฬิกาจากไหน อาจจะข้างในนาฬิกาข้อมือวะ ดัง อันนี้ก็ดังไป มันแบบว่าเสียงแบบเหมือนนาฬิกาคุณปู่อะ Hello! Welcome to the Golden Hour base model. จะบ้า I am an oak soldier. I will be here to guide you through the tour of the... Until... Hello! Welcome to the Golden Hour base model. I am an oak soldier. I will be here to guide you through the model. Happy to be of service. Generating. Please. อย่างเห็นเลยตอนว่าตอนคนพากยังไง เขาพากจริงใช่ไหม ถ้าเป็นอเวจูลีนจะ Found the nearest check-in spot. ไม่ถ้าเป็นอาชูริอเวนรอบ2น่าจะเตะละดูทรง Behind me. Capsule machine model. 'What's up with that? Now the family's toys are trying to frame me? I didn't do a thing to it, Doc. You've got to be my witness. I saw. Capsule machine. บอกให้ด็อกเตอร์บอกให้เพื่อนเป็นพยานให้ด้วยว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แตะต้องเลยเขาล้มเอง เพื่อนตอบกลับมา ฉันไม่เห็นอะไรเลย แต่มันก็ทางซ้ายมีนกอ่ะ โอ้โห โอ้ยมือน่ารักจังเลย ซิมแหละ ซิมใช่ I was right. ไหน ถ้า อะ เธอซิมฉันก็ These ซิม models have นั่นน่ะ interiors that look exactly ข้าง like กล่อง the เมื่อกี้ real buildings. ไอตัวกาชามันอยู่ข้างตู้กาชา Funny that Sunday puts a นี่ miniature เหรอ that makes him seem like a giant by comparison. เหมือนเห็นจากตู้ใหญ่อะลองแต่ว่าลอง First thing in the morning. อยู่ทางซ้ายมั้งInsecure ตู้ใหญ่ลองเงยหน้าขึ้นไปหน่อยดิที่มันเห็นอะไรสักอย่าง อ๋อ เห็นปะ โห มันคืออะไรอ๋อมันคือหางไอ้ป้ายปะ ไม่มันคือนกจริงแต่เอาออกยังไง ฮัลโหล น่าจะต้องเป็นตัวใหญ่ปะถ้าน้องไซส์ขนาดนั้น ใช่แหละ แต่คือก็ว่าเห็นหางแต่คือ ยังไงด็อกเตอร์ฝากดึงนกหน่อยได้ไหม ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ได้หรือเปล่า ที่รักด้วย อันนี้เข้าทางไหนวะ กาชาเมื่อกี้ยังหมุนให้เลยทำไมไม่จับนกให้หน่อย เอ๊ะ เข้าทางไหนอะ
ทางนี้ จะ ปะ ลองวนดูรอบๆก่อนป่ะมันเก็บหีบหมดยังอ่ะ ยังอันนี้วิ่งตามเควสน่ะมันต้องหาจิ๊กซอว์ไปแก้พัซเซิลตรงนั้นไงก็เลยแบบแล้วมันเข้าทางไหนอ่ะทางนี้เหรอรู้สึกเหมือนเดินอ้อมเมืองเนาะนี่ไงตรงที่เรามาทะเลาะกับมอนไปแล้ว เราเคลียร์ดีนะเคลียร์ไปแล้ว Use the pinball machine to เรานี่มันเก่งจริงเลยรู้ก่อนซะด้วย จริง But it's tough. กินเราอ้อมไปทางนั้นข้างบน แล้วก็อ้อมไปฝั่งนั้นตรงจิ๊กซอว์นู้น ตรงนั้นมีกล่อง Doc, I'll need your brain power again. There's no need to yell. I can hear you. The pinball machine must be hidden somewhere. เอา น่ารักจังเลยอะนี่ไง โหแล้ว ไอตัวไหนที่มันอยู่ตรงป้ายหรือเรา มันคือ แตะน้องไม่ได้ข้างนอกอะมันคือไอตัว มันแค่คุยได้เฉยๆอ่ะ และไอข้างในดึงยังไงอะทางนั้นอะ น่าจะมีสักทางให้ดึงแหละมั้ง เดี๋ยวจริงๆแล้วมันแค่ประกอบฉากดึงไม่ได้ แต่มันไม่น่าปะมันก็ต้องเห็นตัวดีทั้งนั้นอะ เฮ้ยโอ้โห คนเป็นล้านเลยโอ้ยมึงจะบ้าเดินเข้ามาคนเป็นล้าน ยิ่งกว่าคำว่า jump scare Ready for another? Lend me your strength. Blade of moonlight. In lunar flame. ปิ้วหวดมัน เสร็จงานมาเลยค่ะพี่คนสวย โอ้ย Lend me your strength. มาแล้วอาวุธคือการวิ่งเอาหนังสือไปตบชาวบ้านอะนะ ทำไมเราต้องใช้แค่สื่อเวทในเมื่อเราใช้กายภาพได้ด้วย เว้ยปาช็อกซะด้วย ช็อกไม่ได้มีไว้เขียนนะทุกคน Lunar flame. เหมือนเลย อันนี้ศึกษางานที่ไทยชัวร์ปาช็อกใส่นักเรียนนี่ Ready for another? Lend me your strength. นั่นแหละ เดี๋ยวผมกลับมา ไปไหน เอา ไปแล้วเหรอ จึงหมดหรือยัง โอ้โห กี่ตัวเนี่ย อ๋อ น้องตัวเดียวแต่มีหลายอัน เก็บของไหม That's it. Pleasant moments of solitude are always fleeting. ช่วงเวลาสันโดษอันแสนสุขผ่านไปไวเสมอ พี่ก็แซวเกิน แล้วก็ช่วยๆกันหน่อยนะเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ Oh, you're back. Just อืม thanks, Doc. หมุนแล้วก็ อันนี้ ต้องหมุนปะก็นี่ ดุงแล้วเราก็จะขึ้นมาเจอพัซเซิลอีก
อันหนึ่งตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า You should come in here and take a look. The view เป็นทาง here อ้อม is เหรอ breathtaking. นี่ไง Honestly, you could easily squash me with เห็นนะโอ้แล้วแขนด็อกเตอร์ข้างหลังกระตุกด้วย หรือว่าเขาลดไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เฟรมเพื่อให้เกมไม่แบบว่าหน่วงจนเกินไปอย่างเงี้ยหรอ Hold on. Piece of cake. เสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ใช่ไหม เพื่อไปเราต้องไป2 ที่เลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปทางนี้ก่อนละกัน มาเลย This is hardly enough for a seat at the table. เอ้ย อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้แหละได้ร้อนใช่ชัวร์มันไม่ได้จะมีตรงอื่นแล้วล่ะ ตัวใหญ่เกินแขนกระตุกเหรอครับ มันอาจจะเป็นที่เราปรับหรือเปล่า มินาโตะปฏิครับแต่ว่าเราปรับสุดทุกอันเลยนะ Bust. Or maybe I'll take it ผม off. อยากได้เอาไว้จูลีนจริง เอมี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเอมี่สเตลล่าด้วยนะคะ เขาหล่อมากใช่ไหมเอาไว้จูลีนไม่ได้ซิมแต่หล่อจังเลย Piece of cake. จึงพี่โกรธไรมี่อ่ะ ไม่ได้โกรธ บ้า จริง พี่ไม่ได้โกรธหรอกนะที่มี่ไม่ตอบแชทพี่อ่ะพี่ไม่โกรธเลย Lend me your strength. พี่ทักมาตอนไหนไม่ใช่ที่ทักไปแต่หมายถึงที่คุยเรื่องงานกัน แล้วมี่ก็อ่านแล้วมี่ก็ไม่ตอบตกลงมันคืออะไรอ่ะ ก็ดีก็ดีไง ดึงไม่ได้อ่ะ คิดไปเองละมั้งตรวจสอบ โอ้ สิว ใหญ่ขนาดนี้คิดไปเองก็ได้ แต่มันไม่ควรจะเป็นของประดับหรือเปล่าแต่ยังไง ไม่ใช่ฝั่งนี้หรอ Is นี่คือ2 ฝั่ง A reward with no risk. เราได้สิ่งนี้แล้ว เราก็จะไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง มันมีบนนั้นด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ มันสามารถอันนี้ได้ปะงั้นกลับก่อน แล้วค่อยหมุน ปุ้งปิ๊งปุ้งปิ๊งอาจจะไปทางนู้นอ่ะ ไม่ใช่สิ่งนี้มันหมุนได้แค่2 ด้านด้วยซ้ำทำไมปิดก่อน แล้วเปิดอันนี้ นี่ไง นี่ไงต้องปิดก่อนแล้วค่อยเปิดป่ะปิดตรงนั้น มันบอกว่าพลังงานไม่พออ่ะ
ต้องปิดพวกนี้ก่อนปะอ๋อ แหมใช้ไฟประหยัดซะด้วย นี่มี่บอกว่าหนูขอโทษหนูลืมไปไง Oh, the bigger the risk, the better the reward. Feeling lucky. The moon shines on the truth. Show your courage. ฮ่าฮ่า You can't kill me. เลยคนสวย Blade of moonlight. โอ้ยเจ็บตรงนี้ ที่หัวจุย Bust. Or maybe I'll take it all. Lend me your strength. ไปกันต่อวิดาเมจขึ้นหลักแสนแล้วนั่นมันเจ๋งชะมัด Tricks, all right. Net markers activate. Time for a good old counterattack. มันเหมือนยีเลยเนาะตัวเนี้ย เป็นแบบว่าคริสตัลยีอ่ะ เป็นแบบยีกาแล็กซี่ใส่เกราะทอง Crush them. เป็นกาแล็กซี่ยีร่างโกเซนอะ Blade of moonlight. อ๋อ Lunar flame. นี่ไงเป็นกาแล็กซี่ยีร่างโกเซน โอ้ย No dirty โอ้ยเจ็บ tricks, มาก Bust. เจ็บมาก Or maybe I'll take it all. Watch your head. Ready for another? ๆแล้วตีไม่เข้าเลยอ่ะ Lend me your strength. จะตายกันหมดแล้ว น่าจะไม่ทัน น่าจะต้องเปลี่ยนตัวถ้าจะเอาชนะน้อง Activate. Time for a good old counterattack. Blade of moonlight. Lunar flame. Lend me your strength. Ready for another? โอ้ยไม่ทันจริงๆด้วย โอ้ To guard and defend. วาวาหม่ำข้าวไอ้ยังเลยครับ สวัสดีคุณบริสด้วยนะคะ ไม่ทันแน่เลย Not good. โอ้โห เลือดเหลือ1 my god Bust. Or maybe I'll take it all. Watch your head. โอ้โห เรียบร้อย ตายเถอะนะ Flame. ถ้าเต็งไม่ตายจะเป็นเราแล้วล่ะที่ตายตอนเนี้ย Blade of moonlight. Net markers activate. Time for a good old counterattack. ตึ้ม No dirty tricks, all right. Bust. Or maybe เรา I'll จะได้ take ไหม it อ่ะ เฮ้ย all. All done. เป็น Piece of cake. ผ่านมาได้ด้วยความลากเลือด Just like it always does. ปะกลับกันดีกว่า ปุ้งแล้วเราต้องไปทางไหน ไปยังไง เราลงข้างล่าง เราวับไปแล้วกัน โอเค This is hardly enough for ทาง a นี้ seat เรา at the ไป table. สำรวจมาหรือยังอะยังเลยนี่ไง มีมอนแล้วก็มีนาฬิกาด้วย Ready for another? โอ้ย Lend me your strength. Spend freely. หล่อจังเลยค่ะ จะบอกไป Ah.
ตึ้ง In lunar flame. Blade of moonlight. ปั๊บ Net markers activate. Time for a good old counterattack. All done. Piece of cake. ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น แต่พัซเซิลสำคัญกว่านี่แล้วก็อย่างนี้ป่ะนะจะเราไปทางนั้นยังไงนะนี่ A reward with no risk. I'll take it. เก็บหมด เก็บมอนทุกตัวในนี้ Bust. Or maybe I'll take it all. โอ้ Lend me your strength. Blade of moonlight. All done. Piece of cake. โอ้โหขิงซะด้วย จริง จบแล้วก็แบบว่าก็แค่ของแค่นี้ก็แค่กล้วยๆหรือเปล่า Net markers activate. Time for a good old counterattack. เฮ้ยเพิ่งเห็น Lunar flame. อันนี้เป็นยีเวอร์ชั่นแม่ครัว นี่ไงพี่สมชายเล่นน้ำลายเห็นปะบอกแล้วใช่ไหมอย่าไปอยู่กับยีเยอะเห็นปะกลายเป็นเด็กเล่นน้ำลายเลย เสียงตอนน้องตัวระเบิดแบบเอ๊ะ Piece of cake. เฮ้ยใครเห็นผม Ready for another? Lend me your strength. Blade of moonlight. In lunar flame. All done. Piece of cake. ก็คือวนกลับมาที่เดิมแล้วก็เหลือแค่แก้พัซเซิลนั่นแน่ทำมาเป็นมองฮันนะอะจะอะ เห็นนะ นั่นนะแอบมองเห็นนะ And the joyous tour of Toy City has come to an end. Makes me feel sad. Penacony isn't all bad, right? I'll use this interesting experience as a talking point at the นั่น poker แน่ table. ยังมองอยู่ แล้วตกลงน้องคนนั้นดึงไม่ได้จริงเหรอ เราอาจจะแค่ตาฝาดไป ต้องหมดทางเยียวยาแล้วไอ้ตรงนั้นนะ กลับมาแล้วจ้ะ คิดถึงกันไหมจ๊ะ It's a pity you made it out of the sandpit alive. Sunday is just beyond this door. From my limited understanding, he's not someone easily handled. Are you prepared? เสียดายจังที่เห็นนายกลับออกมาแบบยังมีชีวิตอยู่ Yeah. Only I believe he's the one who should be prepared. Tell me about your plan. I don't have a plan. I'll just play by ear.
There are only two kinds of bargaining chips when dealing with people. Looks like sincerity isn't in your dick. Am I not sincere enough? There's no need to emphasize it. We've got to make good use of death. That man's sister, and I'll help him find the murderer. On what basis do you believe he's incapable? Simple. Because that murderer could very well be a... That was just an excuse, good doctor. There's something wrong with that woman. We need someone who can keep her in check. Moreover, I need to know her identity. But honestly, the murder case is like... We'll see. Using Robin's death as a bargaining chip, I'll win back my freedom and power. In the end, I'll ruin this. If the chance of winning is just be... Ah, the charming audacity. To think that... 3 chips are enough. All or nothing. ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไหนขอเข้าห้องแล้วขออนุญาตขโมยสัก1 กลุ่มช่วงนี้ขาดแคลน Seems my puzzles are too effortless for you, IPC ambassador. I appreciate your words. And I see you put a lot of effort into welcoming me, Mr. Sunday. However, this is no way to greet a... Well, this isn't an invitation, but a summoning. Before we speak, I need to test your character. I imagine this knowledgeable doctor friend of yours has been of great help. Yes? Certainly. You ought to know this better than I do. เฮ้ทำเป็นไม่มองนั่นแน่ Fulfilled his duties. Yes, the doctor has assured me of your noble character. He considers you, like himself, a virtuous person. I have come to know you very well as a person, Mr. Aventurine. You're diligent, generous, and willing to cooperate. The fact that you succeeded in เป็นคนขยันและใจกว้างว่ะ just to meet me gave... But there's one thing I must ask you. That is, you've used your wisdom at the wrong place to meet the wrong person and put yourself in a situation where you shouldn't be. You don't look too well. Am I making you anxious? If not, then it means I'm on your side. If I wasn't mistaken, you'd just made a serious accusation against... No, you weren't mistaken. For depravity is cruel. There's no need for us to be evasive. Let's talk about your sister. อุ้ย Your sister's talent is unrivaled in the world of show business. As you know, her voice has been out of tune. Who could be responsible for this? Many suspect the culprit is among the outsiders, but I know you hold a different opinion. Now your noble status has become a shackle, preventing you from apprehending the murderer and avenging your sister's death. You're feeling anxious because you're out of... But don't worry. I'm on your side. I'm immensely honored by your concern for me, Mr. Aventurine, since you're so selfless and generous. Well, naturally, you wouldn't incur any loss from this. I just want to reclaim what is mine. My liberty and the personal items under the family's... The box in which the cornerstone... That's right. Cornerstone. I've heard it's a treasured asset of the Strategic Investment Department. A sacred stone that seals the preservation emanator. Granting for an object so precious. It probably comes at an even... Well, I'm sure you're aware of the high level of risk I'll be undertaking. Mr. Aventurine, when you are out and about, do you always make adjustments to your appearance? Your tie should be on the center line. Your shirt must not protrude from your vest. Your trouser creases should be อะไรอ่ะ perfectionist เหรอ But I don't, because it's not appropriate to do so in public. You should make sure everything... I'm not the kind that takes risks. The cornerstone must be in the... No room for negotiation. Please, don't let me turn you down twice. แล้วเจาะหูที่ปีกเนี่ยนะ Sure. เป็นคนแซ่บๆอ่ะเนาะ I suppose you wouldn't mind that. After all... You compromised quicker than I thought. Unfortunately, it's a gambler that needs a bargaining chip.
not a merchant. The fact that you can decisively forsake the box you asked for, what exactly is stored in it? Oh, triple-faced soul, please sear his tongue and palms with a hot iron, so that he will not be able to fabricate lies and make false vows. What have you done? Under the light of the harmony, all wickedness is revealed. I implore them to shed their light, and I'll ask you questions on their behalf. คุณซีอิ๊วขาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะ 15 seconds to prove your innocence and gain my trust. นี่แอบมองซะด้วย And if I refuse to answer? You can try, and we'll see if the harmony rejects you. Question. Do you own a cornerstone? Yes. What a simple answer. You, too, understand that idle chatter leads on. Did you hand over the cornerstone to the family? โดนสอบสวนใช่โดนละโดนพี่เขาจับละ เอาไปให้เขาจับเท่ Does the cornerstone you handed over to the ๆเป็นโจร family เดิม belong to มันก็หา you? ตำรวจได้ยังไง Yes. Is your cornerstone in this room right now? Yes. Is your memory free from any kind of tampering or deletion, หล่อจัง encompassing but not restricted to the techniques of the Garden of Recollection? Yes. Are you an Avgin from Sigonia? Yes. You even know about that? Do the Avgins have any ability to read, tamper with, or manipulate one's own or another's mind? No. Does it matter? Do you love your family more than yourself? Oh. All the Avgins were killed in a massacre. Am I right? คุณแอนทีสวัสดีค่ะลอเวอร์สมแล้วที่เป็นสามีของเราสามีแห่งชาติค่ะ No. แล้วนกม่วงนั่นคือใครอะแบ็กสวอนเหรอ หรือใครอะแอบฟังหรือเปล่า Are you your clan's sole survivor? นั่นแหละสิ น้องฟิชเชลหรือเปล่า อ๋อ คนละเกม คนร้องออสไม่น่าจะออสมันไม่สีม่วงอะดิออสมัน Perhaps. ตัวอีกสีนึง Do you hate and wish to destroy this world with your own โอ้พี่เขาโอ้คำถามเจ็บปวดหัวใจ Don't know. Interesting. Now, the final question. เหมือนมาหาหมอจิตอะไรเงี้ย Can you swear that at this very moment, the Aventurine stone is safe and sound in this box? Of course. Looks like we can get an answer. Open it, Mr. Aventurine. It's your last chance to defend your honor.คนโพผัวสองคนอยู่ด้วยกันนี่มันแบบว่า มันกินกันไม่ลงทั้งคู่เลยวะ Are these what you're looking for? Since you came as promised, learned doctor, does this mean that you are willing to take the side of the family in this farce? อ่า
What makes you think you can convince me? 've heard you haven't enjoyed Mr. Aventurine's company. I also understand that you're an avid learner who sees the pursuit of knowledge above all. In that case, you ought to realize that a competent scholar knows their position and wouldn't forsake more vital matters for the sake of โอ้เพิ่ง petty เห็น pride. บล็อกตาสวยช่ ใช่ If you agree to assist the family, I'll share our research findings on the Stellaron. You must be quite aware that, besides the family, แรงมาก Cut to the chase. What do you need from me? โอ้โห ซื้อได้ด้วยงานวิจัยนะคนนี้ I need Mr. Aventurine's comprehensive plan. Haven't you confiscated his cornerstone? You can't expect a featherless bird to take flight. นกยูง But I've also heard the 10 elites in the Strategic Investment Department have united, progressing together in the interests of the IPC. You'll have to speak more clearly than that. The cornerstone, which Mr. Aventurine surrendered, was it really his? You question whether he would entrust you with someone else's cornerstone. The 10 Stonehearts aren't as united as you think. But you know that he's a crazed gambler. The more vocal he is about it, the more cautious I must be. I never imagined someone would share his way of thinking. Honestly, you should see a shrink. Bring it. The box containing the cornerstone is unique, and only IPC senior staff and related members can access it. I appreciate it. บังเอิญว่ะ Unfortunately, your guess is correct. The golden stone. Its color and glow are similar to that of Klepoth's body. This is the very ruse he intends to use to fool you. He won't reveal to you that the 10 Stonehearts chisel their own will into the cornerstones, granting them an unparalleled radiance. And this golden stone is also known as a topaz, not a Venturine. And it belongs to Topaz. So, do you wish to confront him? Not at the moment. I'm more interested to know the location of his cornerstone. The safest place somewhere you'd never think of. Because he never intended to hide it. In fact, that cornerstone has been in your hands from the I see. This bag. Mixing a cornerstone, more precious than life itself, with a bunch of worthless jewels, disguised as a gift of money waiting to be confiscated, is indeed in line with... Then he makes up some trivial excuse, downplaying the matter and requests the gift money. This is a gamble, one he's all too familiar with, betting on your single misstep, leading to a total loss. Learned doctor, I am grateful for your help. The family will surely reward a righteous person like you. คนดีมีคุณธรรม As for the villain, I hope it was all thanks to your friend with a keen eye
that I could add a blot of utter failure to your storied career. Ratio, you wretch. Finally shown your true colors, huh? Oh, and just to remind you, you currently only have 17 system hours left to live. You might as well explain yourself a little more clearly. What I performed on you just now was the Harmony's consecration. You were to show allegiance beneath the illumination of their grace. Yet you acted willfully, uttering nothing but falsehoods, transforming the consecration into a trial. Is this what the Harmony represents? Is it built upon constraint and coercion? You misunderstand, Mr. Aventurine. Punishment is meant for the irreverent, but I have seen your resilient spirit, and thus I offer you the possibility of a new beginning. Throughout these 17 system hours, you will be unable to escape the dreamscape or contact any of your companions. You only have 2 paths before you, and it all depends on whether you can complete my test within the time limit. Should you succeed, you will be able to coalesce into the Harmony and be with your family. If you fail, you will suffer the wrath of the eternal Centurion and fall into an abyss of doom. Sounds like I'm gonna end up the same either way. I indeed do need a servant to help me uncover the evil hidden in the family from an external perspective. I will purge the evil from the inside and bring when the time comes. Compare your findings with mine. If both our findings align, or if you can provide me more insights, then they will truly be able to grant you mercy and honesty. Shameless hypocrites. You took everything from me and still demand the truth? That isn't fair. Your carnival reeks with the stench of cash. Nothing is achievable without it. This is not an act of personal virtue, not requiring the family's support. Your bag is over there. Do as you please. I believe you can trade this bag of worthless jewels for everything you need. Off you go, Mr. Aventurine. ไม่เชื่อหรอ เงินจัดการไม่ได้ I will wait here for your good news. คุณเป็นอิสระแล้วอ่ะ หน่อยทุกอย่างหน่อยเมียด้วย ซึมเลย This meeting isn't an interrogation or a negotiation. It's an outright execution. Why would I do that, Mr. Aventurine? I'm just wondering what a passerby who stumbled upon a scene of a murder could have found out. That's all. By the way, before you go, I have a personal question. What is it now? Do you truly wish to bring about the destruction of this world? Kakavasha! Where did you go? Oh, are you injured? I got it back, sister. You went to look for them? That's too dangerous. It's just a necklace. It's neither food nor water. We can survive without it. But I can't live without you, little brother. Promise me not to look for those catechins again, okay? Sister, don't be afraid. The catechins are fools, but I'm smart. I've been with them, and I won. โอ้ย โอ้ย ไอ้หนู What happened exactly? Tell me. I made a bet with them. The 2 birds in the desert and me. Who will die first? I won. เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ชนะนะคะอันนี้จริงแล้วอ่ะหนูหนู I won fair and square. Of course you'd win. You've always been a lucky child. Gaiathra Triclops must be watching over you. But that's
no reason to push your luck by going up against those bloodthirsty, cruel catechins. Have you forgotten how Mom and Dad? อยากเห็นพี่สาวเลยอะเอาเว้นหน้าตายขนาดนี้พี่สาวจะขนาดไหนอะคิดดูสิครับดูสิครับคุณผู้ชมครับ I'm sorry, sister. I thought you'd be happy. มันก็ดีใจแหละที่ได้คืนแต่ถ้าเสียแกไปจะทำยังไง There'll be no next time. It is important, but not as important as you. โอ้ดูคำพูดพี่ดิ I don't blame you, but you must remember what Mom said. Pain and poverty are the trials of Gayatri Triclops. She has also granted us a chance, and that's your good luck, Akavasha. Your good luck is the most precious wealth we, all Avjin, have. You're a child blessed by Gayatri Triclops and can lead the clan to happiness. ได้รับพรจากเทพสามตา Always remember to protect ขอร้อง yourself ละ and never resent the มัน pain เป็น and พวกเราที่ตา poverty ฝาด of กัน those. ดีๆด้วยวะ Alright? แต่คือมันเห็นเขียนว่าเทพสามตาจริงๆนะตอนแรกอะ มันคือเทพพระมารดาที่มีสามตาหรือเปล่า เราอยู่ตรงนี้กันต้อง4 ตาเลยนะ ไม่รู้เลยคือตา2 คู่ของคน2 คนมันเห็นเป็น3 ตาแต่ว่ามันไม่น่าใช่แล้วหลังจากที่แบบว่ามันไม่พูดถึงอีกเลยอ่ะมันไม่น่าใช่อ่ะเราต้องถามผู้รู้หรือเปล่าตกลงเทพคือเทพพระมารดาหรือเทพสามตาก็ต้องเรียกว่าวันดาสิวะก็ไม่เหลืออะไรละครับ But sister, Gayatri Triclops was เนี่ย watching over เห็นไหม เฮ้ยสาวตาอยู่ด้วยว่ะเฮ้ยเรามองถูกตาเรายังดีอยู่แล้วไปรอดละเราลูกตาพวกเรายังดีอยู่จริง Why did she not protect Dad when he was swept away by the quicksand? After all, Dad went to the Catechins' land only to prepare for Gayatri Triclops' offerings. โอ้ยก็ไม่แปลกใจที่จะแบบว่าไม่ศรัทธานะพูดถึงว่า Mom was still pleading for Gayatri Triclops' forgiveness under her breath till the moment she closed her eyes. Sister, everyone praises me for being smart, but I don't get it. If every rainpour was Gayatri Triclops' forgiveness and grace, then how bad were our sins? So much so that we were born in this world of death? นั่นก็จริงปรับอารมณ์ก่อนปรับอารมณ์ Excuse me. I can't seem to find any information on this artist in the Iris family archives. Just as I thought. เราให้รูปใครไปอ่ะ I'd โรบิน like to อ่ะ ask, what kind of traces do people leave? Are you referring to the ไม่น่าจะโรบินน่าจะหิ่งห้อย The equipment will monitor physiological indicators such as heart rate, blood oxygen levels, and body temperature in real time. หรือเปล่า Please rest assured, your vitals are monitored in case of emergencies, allowing us to Can I trouble you to access the record? I apologize. The hotel does not have access. This information is managed by the Bloodhound family. We can... Looks like nothing can be found here. At least we know who to look for next. We can ask the Bloodhound family for info. Thank you for your assistance, Miss Allie. By the way, is Miss Robin doing fine? What does that mean? Is there something wrong with Miss Robin? The preparations for the Charmony Festival have been proceeding smoothly, so I guess things are pretty good. I believe she will... I'm sure. เสียงฮิเมโกะแบบSure enough, no one knows about Miss Robin. But that Miss Firefly is truly mysterious. There's no information on her in the hotel system. Even if she's a stowaway, she's also in the running for the legacy. How is she going to sneak into the dreamscape unnoticed? Is there any other way to enter a dream?
besides the hotel rooms? The memo keepers have abilities that are difficult for normal people to comprehend. In the memory zone of Penacony, they thrive effortlessly. The fact proves the hacker girl from the Stellaron Hunters used extraordinary means to unlock the Dreamscape Hotel's seal. According to the scene witnessed by him, The Garden of Recollection and the Stellaron Hunters. Both are... Who are you guys? Huh? The Bravo team has arrived at their designated position, ready to execute armed evacuation operation. Armed evacuation? Boss, aren't you drunk? What do you know? It's more efficient this way. Just don't let the director find out. Act first, report later. Understood? Help! Help me! I spent all my year-end bonus on the snowball! I don't want my name on the... Hey, check it out. That voice. Could it be the IPC workers from Belobog? To all guests, the IPC will be conducting special operations with... แอบทำโดยพลักการซะด้วย I'll request a beating for you, love. You've been told not to drink during work hours. Take him back to the hotel room. I'll organize a meeting later to properly go over how this incident report should be written. โดนละ Topaz? I never thought I'd run into you on Penacony. Long time no see, Astral Express crew. Aventurine has told me a lot about your happenings. Huh? It's fine. Do as they ask and try to avoid any conflicts with the family. As you see, the IPC isn't very popular here on Penacony. Cordiality from the family is a mere facade. The former frontier prison has turned around and cuffed its shackles on the IPC's. Only Aventurine, who carries an invitation, is allowed to attend the banquet. An entourage like a... No wonder Aventurine's scrambling to partner up with someone. The IPC can't back him up in the... His situation isn't optimistic, I hear. You're all helping to investigate some dirt on the family, are you not? Let me know if ใน you เรื่อง need แบบ anything เจ้ม outside จน the สุด Thank you, Miss Topaz. We're on our way to the Hounds to verify some intel. Yep. They're tailing us right now. Why not go and talk to them? It'll take the spotlight off me. Being constantly stared at is really uncomfortable. อุ้ยกดผิดแบบนี้เราต้องสำรวจหรือเปล่า ลงทางไหนนะ What's left for me to dream about? These trifles are of no use to me.เรื่องสำรวจไว้ใจผม Mere worldly possessions. How does it feel to be จริง in งับ business จริงงับ with พะฟู่ Aventurine? That's just his style. All or nothing is his mantra. He's always cozying up to his clients, but Aventurine's luck has always been good. He's always closed all his cases without a hitch, and basically no. As for the two cases, มีให้สำรวจอีกไหมนะอาจจะต้องไปไกลอยู่ เราลุยเควสกันต่อเลยดีกว่า เราจะได้ไปส่งบิวิทกลับบ้านด้วยรถพัฟฟูทันเวลา And we're working hard to rectify it now. We don't have time for anything else. So that's it. They were the pair. It's you again.
Well, spit it out. So you know each other. อ่ะถามกินข้าวแล้วกัน Keep asking me that. Well, Hey! The security officer instructed everyone to shut their traps. What murder? You'd better stop spouting nonsense. ไม่ได้พูดอะไรเลยเราแค่อยากชวนกินข้าว Looks like they're not going to เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันเต็งไม่หิวหรอโธ่จริง Why don't we just look for the security officer then? It's probably Gallagher, the one he mentioned, right? ขอบคุณนะสำหรับข้อมูลไปแล้ว Such tight security. I bet there's รีไซเคิลขยะคืออะไรอ่ะถามเหมือนกันเลยในฝันมีขยะด้วยเหรอ ทุกที่มีขยะนะครับทุกท่านต้องมันแต่ปกติในฝันมันจะพยายามทำให้เหมือนจริงไงใหญ่นกเขียวข้างหลัง จริงด้วยฉันเป็นหุ่นยนต์นี่นะเอาอะไรอ่ะเราแค่แวะคุยกับรีไซเคิลขยะแล้วทำไมเราถึงได้เควสวะแล้วเอาเวนจูลีนเราไปไหนอ่ะคืออะไรให้ทำเต็มหมดเลยเว้ยไปคุยกับกัลลาเกอร์ต่อดีกว่า Apologies. The Bloodhound family is running an investigation up ahead. Hold on a minute. How much trouble have you stirred up exactly on Penacony? You think you look alike? Wait, are you for... Not possible. It was you the last time yelling about some clockwork friendship while... ก่อเรื่องจริงๆด้วย I'm not letting you get by this time. Huh? Hold on, sir. We have documents authorized by the family that would aid your investigation. Who exactly is this Gallagher you keep talking about? There's been a few people mentioning this name. He didn't send you all here? It was the security officer who He'll do. He's the one we've been looking for. Sorry, no can do. The boss said that since it's everyone, please leave. There's really no need for us to make things... We're really sorry for troubling you. Another way. That's it! Can you perform it again? That... It's not... Please? Sorry, no can... Everyone, please leave. คุณเคยเจอกับสมาชิกและรู้ว่าเขาเป็นคนมีหลักการมากแต่คุณก็รู้ดีว่าตอนที่คนเราอารมณ์ดีหลักการมักจะใช้ไม่ได้ผลแสดงว่าเราต้องเลือกโหมดอารมณ์ดีใช่ไหมอันดีหรือเปล่าอ่ะมันคืออันเดียวกันหรือเปล่า Let me see what time it is now. Whoa, it's this time to clock out. And no one's gonna stop me. อารมณ์ดีสุดฮะงงใช่ไม่ใช่แค่ฮิเมโกะแล้วน้องมีนาที่งง At least he won't be getting in our way again. งงกันหมด I was wondering what all the commotion was. Hello, Mr. Gallagher, sir. Judging from your tone,
Miss Himiko, you're too polite. There's no need to call me sir. Mr. Gallagher, you even know my name. Of course I do. You folks are from the legendary Astral Express. And honor, I had an encounter with this แล้วผ้าคลุม gentleman in ลาย Golden. ตีนหมาเนี่ยนะ I remember that little silver-haired เฮ้ย girl was อย่า there ล้อ too. ดิอย่าแซวอุตส่าห์เอาไว้ข้างในแล้วอ่ะเขาอาจจะเป็นหมาป่าเดียวดาย This is also the reason why The nameless involved with the family. Why? It's nothing. On Penacony, everyone loves them. No matter how much one resists the beautiful dream. Mr. Gallagher seems. But you got it wrong. You want to discuss the อยาก case? ได้อ่ะตอนนั้นที่แจกเล่นไม่ทันน่ะ This is not a good place. เสียใจอ่ะไม้ชูการ์แดดดี้ที่จริงใจอ่ะทำไมอ่ะ Even after that Csilla, other than the family of the Harmony, it's hard to imagine any. The family itself is a ตอนนี้มี huge 3 รูทแล้วนะ มีรูทอเวจูลีนใช่ไหม a มี living รูทตัว icon. หลักเรา แล้วตัวนี้มาเป็น Each member of the Pure family Welt. sees themselves as a piece of the divine puzzle, revolving around a singular core and a shared ideal. Interesting analogy. Perhaps that's why Penacony's. But the human body has its limits, and so does. That doesn't sound like the kind of comment a galaxy range. Just pointing out the facts. Mr. Yang, Why do you say that, Miss Acheron? the beautiful dream is crumbling. But not because of a particular eon, a particular faction, or a particular visitor. Its collapse stems from a certain inevitability of human nature. As people immerse their souls in the dreamscape, where consequences and pain cease to exist, and only ease. Also, this necrosis will diffuse and spread. One piece of the puzzle. In the end, the dreams that people built in the name of free. I'm sure you've gained a lot from this trip, Miss Acheron. Of course. ถ้าฉันยังจำได้นะ Don't mind me. It's just a habit. Owing to events in the past, I've become easily forgetful. Take your time. That should do it. I vividly remember everything. ถามเรื่องอะไรก่อนดีอ่ะ อันนี้ The ละกัน moment of daybreak. I've heard that's where the dawn. Behind the dreamscape's song and dance stand many imagination factories. They say it will suffice. Experiencing the bizarre, and there I encountered a young woman who had just, for certain reasons, her wish was difficult. Gilded Hour. It's said to be Penacony's currency center. Yes, it is a fortress-like financial city. โอ้แล้วพาร์ทนี้คือเนื้อหาแบบกระจุยกระจาย Everyone there. I've never met anyone who was willing to talk. I could only stand at the crossroads, watching. I don't know if they would open the vault's door, but before I left, I witnessed a well-dressed Pepeshi person plummet from the sky. I hear the Blue Hour is very romantic. Mm. Do you have any tale? Perhaps Mr. Yang has heard. There is a large boat called the Eventide, anchored along the sea. I ran into a wizened lady there. She was at the dock, waiting for her long-departed lover to. In the humid sea breeze, she spoke of her own youth. Like many who desired wealth and love. Finally, she suggested we continue our conversation on a boat in the. Finally, we retreated to the beach. The dreamscape of. ถามทุก You อย่าง all เลย must have seen those who are. I saw an Intellitron there. That Intellitron had been auctioned off a dozen times, and I participated. This time around, there were no. This is what I've seen and heard. ใช้ได้นะเนี่ย เราก็เจอเยอะอยู่นะ Penacony wasn't like this a long time ago. I've traveled through the reality and dreamscape of the planet of festivities. Watched the tides of night rise and fall when time stopped for people. Were the spirits of. This is why I think the collapse of the beautiful dream. There might be a way to change everything. Perhaps. But if this is indeed the world that people desire, if this is precisely why life chooses to slumber, should we still seek to change it?
Miss Acheron, now it's my turn to share a story with you. There was a man from my homeland who, at a time when the world was grappling with he wove together the dreams of everyone in the world, linking people's dreamscapes, and shouldered this burden himself. From this, อาดัมแห่งจิตวิญ since ญาณ that moment, the giant stood between heaven and earth, becoming the pillar of the world's existence. As a price, those who found they slumbered in a dream, devoid of disaster and pain, living out their days peacefully in the man's created utopia. And it is because... And yet, you stand here right now, which also means that man failed. Because people must always move towards the future. Even if human weaknesses make them pause when they truly cannot move forward, humanity will eventually seek a way to save itself. And that man, he was never a failure. Like everyone in that world, he etched the possibilities of human nature into... He was the sun chaser of legend, soaring towards the sky and embracing. He ascended to heights uncharted, only to come face to face with พี่เขาคุยอะไรกันนะ a place not visited by anyone before. His countless others would surpass him, soaring to even... A fitting metaphor for the nameless's trailblazing spirit. Thank you, Mr. Yang. I know what you wish to confirm. The universe has innumerable similar, yet I too have embodied, even if not completely similar. The story you just told, I ended that man's life. I am not who you think I am, nor will my home be as fortunate as your world. I am sorry. It's fine. I don't mind, so long as I can อันนี้คืออะไรอ่ะช่วงปรับทุกข์ของวัย There's something I ผู้ใหญ่เหรอ Miss Acheron. Under that representation of the hunt, exactly what sort of power is it that has motivated your solitary journey? Mr. Yang, before answering that question, I wish to continue the previous topic. I like your analogy very much. Indeed, birds are born to fly. But in a distant past, their ancestors could only gaze at the sky and they saw that faraway ray of light from above the heavens, piercing through the clouds and blanketing the earth. And so, time and time again, generation after generation, the birds spread their wings and took to the sky. Then, what if the last bird finally soars into the sky, only to realize that the end of the light is not the sun, but darkness? Then why, exactly? ฮัลโหลครับ อ๋อ ไม่ใช่ คนสวย Long time no see. Having fun on Penacony? Acheron? This voice, it's not Constance. Could it be her companion? Though I don't know exactly what you are, or what you're up to, my bullets will find you. Until then, you best find a casket store on Penacony and ask the owner to reserve a good quality casket for you, imposter. Imposter? I see. She gave my whereabouts to someone who's tracking Acheron too. Who are you? Huh? Did I make a mistake? Who the fudge are you? I'm the Garden of Recollection's memo keeper. Not bad. This is the kind of tough challenge I like. You that imposter's bodyguard?
card? อันนี้คือพี่คนนั้นใช่ไหม Never mind. It's fine. เฮ้ย I'll leave it to you. เสียงมันซื้อ I ซ่า don't ไป know เลยนะ what นี่ you're นะ talking เสียงแบบ But you know Acheron, the Galaxy Ranger? Yes. I have something. Are you asking me to write your will? Sure. Not quite. I only want to ask, how exactly did she become a Galaxy Ranger? She's clearly not a path strider of the hunt, but you are, aren't you? Tell me, what's... Sure. Never thought I'd come across an ally. สวดที่รักซะด้วยนะ Stroke of luck. Well, I'll be on Penacony soon. Memo keeper. Go buy a bottle of his Donna's White Oak and warm it up. That lady's passed. Well, nobody knows. But if all you want is a simple answer, sure. You best get a chair as an emanator who should not exist. เอาแล้วทำไมยังอยู่ด้วยกันอีกอะโดนเขาขนาดนั้นแล้วแท้ Look ก็ pale. รักเขาอะ Or is that also part of your act? I didn't think you'd have the nerve to show ๆ อ๋อ yourself. มาเนาะเหรอตัวเอง What you wanted. After all, I faithfully fulfilled my duties as you instructed. Just tell me if you can't hold on โอ๊ย any อะไร อะไร อันนี้อะไร The genius of the Council of Knights wants to be my undertaker now. My, what an honor. Yes, and I'm pretty sure the people at the Strategic Investment Department would love to be notified of your death in due time. But let's not forget, you won't be seen. Great. Then tell your people that Aventurine is ready to go in 17 system hours. Oh, you've got a lot of nerve. How exactly do you plan on completing your task while your hands are tied by the harmony? โอ้ยแล้วใครทำให้โดนล่ะแหม Conversation with Sunday convinced me that there's a traitor in the family. That they hold the secrets of Penacony. So, I took the opportunity to set everything in motion. I even managed to recover the gift money. Things haven't gone this smoothly since I walked through the doors of the Reverie. Now I'm only one step away from... Sounds like a very elaborate way of saying that you failed. That's all I can say. Have you forgotten, Doctor? You betrayed me. Go. Do what ไหน you เผื่อ must. ฉัน I look forward to the sight of the IPC fleet จริง in a company. You've achieved what you desired. That's true, but what's your plan? Did you conceal an orbital support beacon in that gift money bag? Well, who knows? Maybe that's why I'm handing out cash even when I'm about to bite the dust. You are indeed a gambler. An insane one. Maybe I am. โอ้เมียทะเลาะกันสุด Here, take this. ๆนี่โอ้โหง้อ โอ้โห สุด What's this? Medical advice? ๆคำแนะนำของแม่เอ้ยแล้วโอ้โหแล้วเขาไป โอ้โห ไวเลยดิ You catch on pretty fast, Doctor. Asking me to solve a case without giving a single clue. How typical of you, you windbag scoundrel. But the way you're all on edge about that stowaway, it's just as I guessed it would be. ใครลักลอบเข้ามาอีกนี่ คนที่ลักลอบเข้าเมืองคือน้องหิ่งห้อย อ๋อ แล้ว
แล้วเขากำลังสงสัยกันอยู่ว่า คือแบบ เป็นเราเอง เข้ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้น น้องหิวค่อย ไฟอะไฟ คนเราเป็นกันดั้มอะเราก็ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วปะ จริง แค่แอบเข้าเมืองมันจะไปยากเท่าไหร่กันเชียว สิกล้ามใหญ่ทั้งหัวขนาดนั้น แต่คิดว่าไลฟ์นี้น่าจะพักที่ตรงนี้ก่อน ใช่ไม่งั้นน่าจะได้ต่ออีกยาว ใช่ มันก็จบบทพอดี มันน่าจะยาวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่งพัฟฟี่ที่จะไปส่งบีวิทไม่ทัน ไปส่งขึ้นไปผมก็ไปขึ้นรถแล้วครับ จริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปิดไลฟ์กัน เอ้ย เดินทะลุ เราก็จะปิดไลฟ์กันที่หน้านี้แหละ ใช่ไหม ใช่ฮ่า ไปยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่แวะมาจุ่มกันเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมเลยก็คือ5:30แหละที่ลงตารางไว้ ส่วนคอนเทนต์พวกนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่นะไปพักผ่อนเดี๋ยวว่าเองก็จะไปอาบน้ำซักตัวกินข้าวแล้วเหมือนกันหิวมากหิวไหม หิวก็ได้แหละ โอเค ยังไงขอบคุณนะคะไปเจอกันนะบ๊ายบาย เย้